Serhan Bey yaklaşık olarak bir aydır horlama protezi kullanıyor. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? İşin doğrusu protezden önce uyuduğumu sanıyordum fakat uygulamaya baktığım zaman uyumadığımı fark ettim. Yani 6 saat uykunun 2 saat, 2,5 saati uyanık geçiyormuş. Protezden sonra tekrar ben bu değerleri aldım. Baktığım zaman %100'e yakın. Neredeyse uyanık kalma sürem 2 saatten 20 dakikaya kadar düştü. Bu da kabul edilebilir. Çok performans aldığımı düşünüyorum. Peki siz nasıl hissediyorsunuz genel olarak kendinizi? Genel olarak şöyle söyleyeyim, daha önceden bir kaza geçmişim var. Öğle saatinde direksiyon başında uyuyakaldım. Şu an kendimi çok daha zinde hissediyorum. Yani uykumu alarak uyandığımı fark ettim yani. Güzel. O zaman şu an her şey yolunda. Evet, sayenizde hocam. Sağ olun. Çok Teşekkürler. teşekkür ederiz. Çok Sağ sağ olun. olun. Görüşmek üzere. Sağ olun.